reina, pa' mí estás soltera. Me estoy cogiendo la escena. Tu cerra ronrones como gatito. Tu cerra ronrones como gatito. Tu cerra. Study story, get faster. She gon' work some more, work some more. No stopping her now, no stopping her now. And she started dancing, sexual momentum. Nasty but she fancy. Lipstick on my senses. What's your name? Yeah, yeah. Baby, no me llames que yo estoy ocupada olvidando tus males. Yo decidí que esta noche se sale con toda mi moto, mami, con todos mis diales. Ando de este chamba a loco. I just need time. Snapping one, two, where are you? Que me gima como un anime y lo mame en el Subaru. Bebecita, dime hago un cosplay, bebecita de Chun-Li. Un bofetón a tu compa Will Smith. Móntate en la nave, tú no entiendes for speed. Y es que my cat está rompiendo en el IG. Se puso el que me gima como un anime y lo mamen en Subaru. Bebecita, dime hago un cosplay, bebecita de Chun-Li. Un bofetón a tu compa Will Smith. Móntate en la nave, tú no entiendes for speed. Y es que my cat está rompiendo en el IG. Se puso el que mi trasero ya no tiemble. Teodoro, tu trasero se ve bien. No les hagas caso a estos. No es que no me quiero ir. Es tan estúpido que no lo es. Que no quiero coger ese vuelo. Quiero que mañana me preguntes si coger el siguiente y decirte que no. No quiero irme. Repítelo. ¿Sabes qué? Se te notan los ojos. Veo cómo va quedando loco. La serotonina te delata poco a poco. Está luchando con su demonio. Para superar lo de nosotros. En su cama le di pay, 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 pay. Y en su mente. Tú estás chuki. Cara linda, a veces media puti. Tu gato te dejó sale en la disco. Cabrón, que rookie. Ponte en cuatro, maneja la nalga. Soy el gistro de Celare, quédate porque tu vibra está curándome. No hables, solo bésame. Nuestras ganas alineándose. Si me quiere que le dé. Lo que pasó yo no sé, pero sé que está pensándome. Ayer me quitaron la muela del juicio y hoy me toca viajar. Parece que lleve la comida de la semana guardada. La verdad es que estaba nerviosa. Mi day a Joreb, no me pienso quitar la mascarilla. Soy una ardillita. Os enseño lo que voy a hacer en mis stories. Que llamen los guardias y monten la querella. Esto pa' atrás y pa' adelante, pa' arriba y pa' abajo. Pónteme arriba para darte pa' abajo. Que quiero ver como Cristo nos trajo. Chingamos y después pa' el carajo. Mike Towers, baby. Pero contigo soy Michael. Contigo soy Michael. One thing about me, I'm the baddest alive. He know the prettiest bitch didn't come until I arrive. I don't let bitches get to me, I fuck they man if they try. I got a princess face, a killer body, samurai mind. Adivinando equipos de la liga. No, ¿cuál es? Granada. ¿Cuál? Granada es ese. Acércalo más. Vale. Que si no se lee. Claro, es que la cosa... este me lo sé. Por favor. No, ¿qué? Atlético de Madrid. Vale, muy bien. No, ya. Bilbao. Voy a quedar tan mal, tío. Venga. Bro, tío. Ni puñetera idea, tío. Por favor. Fichota club. Yo es el Cádiz, por favor. No. ¿Cuál es? ¿Cuál es? No. Ahora mismo. ¿Cuál? ¡Rápido! No. Es que parece el Papa de Roma. ¿Cuál es?
El Celta de Vigo. Eso, tío. Celta de Vigo. Vale, te toca. Eso existe. Por favor. Rayo Vallecano. Muy bien. El Villarreal. Muy bien. Te toca. Yo de verdad que no sé ninguno, ¿eh? ¿Es que? El Español. Sí. ¿Eh? Casi tipo el Madrid, a ver. Ese era fácil. Di algo. Bueno, pues a ver. ¿Te lo sabes? No. Di algo. Dios, que no. Lo pone, o sea, lo pone, lo di pone. Di algo. No, no, no lo pone. Buah, espera. De País Vasco. Galicia. Bilbao. Ahora sí, en Bilbao. No, en la Real Sociedad. Joder. Vale, los dos últimos. No puedo más. Este ya ha salido. Ah. ¿Cuál era? Hostia, tío, el Bilbao, ¿no? El Atlético de Madrid. Eso, tío. A ver, tú. El último. El Real Vallecano no vale. ¿Cómo? Enrique Vallecano. ¿Cómo? Real Vallecano. El Ricky Vallecano. Nada, nah, gente. Ver, tiene que salir otro, alguno que no nos haya salido. Buah. Espera, este sale, ¿no? Coño. Ah, no. ¡Escúchame! ¡Por favor! Valencia. ¡No! ¡Valencia! No sé, bro, tío. ¡Palma de Mallorca! Oh, sí, pues qué feo. No vive su vida y yo los entiendo. Miran de los bleachers, ni este metiche. Quiere que me encapriche, pa' que me la chiche. Chiche, hace tiempo le pagué el switch. No es que sea biche, le que prefiero a biche que berrinche. Estoy puesto. I'ma just tell me what's up in God. I'ma watch me to the end. I'ma get that woman to you. Baby, I'm a que me gima como un anime y lo mamen en Subaru. Bebecita, dime algo. Un cosplay, bebecita de Chun-Li. Un bofetón a tu compa Will Smith. Móntate en la nave, tú ni Danny for speed. Y es como el que te está rompiendo en el allí. Se puso. Me preguntaron qué animal es este. Es una rata de alcantarilla. Es uno de los animales más feos del mundo. Realmente la adquirí porque nadie lo quería por lo feo y desagradable que es a la vista. La Roche Posay. Power Duo. 1, 2, 3, 4. Power Duo. Power Duo. Power Duo. La Roche Posay. La Roche Posay. Power Duo. Llegamos a Buenos Aires. Haciendo de todo, tú estás pa' andar con este gato, no con ese piro. Tú estás solita y yo también, también estoy solo. La reina pa' mí está soltera, me estoy cogiendo la escena. Tu cerra ronrone como gatito, tu cerra ronrone como gatito, tu cerra. Tu perrito, quiero darte en fall en la silla, ponle rodillas y olvídate. Que me gima como un anime y lo mamen en Subaru. Bebecita, dime algo. Un cosplay, bebecita de Chun-Li. Un bofetón a tu compa Will Smith. Móntate en la nave, tú ni Danny for speed. Y es como el cat está rompiendo en el allí. Se puso la. Y créeme cuando te digo que no necesitas a nadie. Que tú eres suficiente. Solo te falta quererte un poquito más. Que no te hace falta una media naranja. Ni te hace falta mogollón de amigos. Nada de eso. Solo te hace falta encontrarte. A ti. Interiorizar mejor en qué es lo que realmente a ti te gusta o qué es lo que no te gusta. ¿Qué quieres en tu vida? Valorar realmente cuánto tú te valoras a ti para exigir lo que tú vales a las personas. Sea una pareja, sea una amistad, da igual. Tú vales esto y nadie puede darte menos. Tu tiempo vale oro y no cualquiera puede estar. Así que antes de encontrar a nadie, encuéntrate a ti. Disfruta contigo y te darás cuenta de que el mejor sentimiento no es estar enamorado de alguien, es estar enamorado de ti mismo, te lo prometo. O
Hoy vamos a preparar el yogur que me hago siempre. Haciendo mi plato estrella. Mira, le ponemos un poco de arándano. Es un arándano, es verdad. Me equivoqué, sí, jefe. Le ponemos un poco de arándanos. En poquito. Un poquito. Ahora le vamos a poner un poquito de avena, que está a la derecha. Exactamente, un poquito de avena. Así saludable. Ya, ya, ya. Entonces ya pues vamos a comer. Me tengo que apagar. Me comí mi pelo. Ahora como por el cuello, jejeje. ¡Qué rico! Hoy sí, get ready with me. Primero me voy a duchar. ¡Chao! Como ya dije ayer, cremitas. Primero ponemos hidratante a full. Yo uso el ácido hialurónico de The Ordinary. Y como crema hidratante me ha costado muchísimo encontrar una que valga la pena. Pero la verdad es que esta es increíble, es de Charlotte Tilbury. Además va bien para pieles acnéicas. Sé que soy pesada, pero crema solar todas las mañanas de tu vida. Juro que es realmente importante para las marquitas y todo, o sea, en general. Ya me he hecho las cejas. Y hoy sí, como no voy a tomar el sol, me voy a maquillar. He puesto la base, la mía es de Giorgio Armani. La verdad es que esta marca deja la piel increíble. Como corrector uso este de Kiko Milano. Me tapo las imperfecciones y hago más o menos una forma tal que así. Luego me pongo un corrector que es como un par de tonos menos que el mío para iluminar. Aquí, aquí, más o menos la misma forma de antes. Siempre como tirarlo para arriba para que la mirada sea como... Polvos para fijar. Tengo estos de L'Oréal Paris, pero ya se me están acabando bastante, pero son increíbles. Sobre todo aquí abajo de las ojeras, aquí y en la frente. Es como donde más sudas y hay como iluminaciones. Me dejé en España las brochas, así que lo hago con esto. Me hago el contorno más o menos por aquí. Luego, con el mismo contorno, esto así, que gracias a que es así delgadito me va genial. Normalmente lo hago con una brocha pequeña, pero... El 3 este, que es también por aquí y aquí arriba la frente, la nariz, así. Difuminamos. Y me olvidaba esto, que es muy importante también. Colorete, que yo uso el de Givenchy, bueno, perdón, Givenchy. Odiaba el colorete, pero últimamente estoy súper viciada a ponerme como Heidi. Colorete también de Charlotte Tilbury, me pongo por aquí, aquí y aquí. Y ahora ya... Cejas, rímel, raya y gloss. Ahora queda el outfit. Estoy entre estos cuatro, dejadme en comentarios saber cuál os gusta más. Creo que escojo ese. Yeah. Así que nada, pues ya estaría. Obviamente no podía faltar, ha sido mi infancia, así que... Dios, no, es que me gustaba muchísimo esa serie. La tengo que poner dos, ¿no? Porque es la primera. Bueno, dos. Ay, no. Tiene que salir una mejor. 5. Me gustaba, pero no la conozco. No, es que me niego a poner que no conozco porque hay muy tops. No. Si no la he visto, no me vale. Que no, que no, que no. ¿Qué es esto? 4. Bueno, la hubiera puesto la 5, ¿eh? No me gustaba mucho. Qué pesados. Otra vez, ¿qué le pasa? No, es que no la he visto. ¿Cómo que tenían una serie eso? ¿Quién se lo cree? ¿Qué le pasa a ese? ¿Me la tengo que ver o algo? No, no las he visto. ¿Por qué no las he visto? A la gente le sale muy top. No me gustó. Un 6. No sé si existe, pero... No me gustó. No me gustaba. No. Un 7. ¡Qué pesado! Que no me la he visto. Jessie, un 3. Creo que me falta solo el 1, ¿no? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Que no. Tío, Shake It Up, Hannah Montana, no sé, los magos de Waverly Place, quiero decir. ¿Qué le pasa a esto? No, Victorious, nunca me la llegué a ver, me parecía... No. Tío. 1. Ya está.